Bugün bizim Kazakistan halkının merekesi, Astana'nın merekesi, Tunguş prezidentimizin merekesi, tuğan günü deyip aytıp olar, jalpı tuğan günü emes endi. Bugün Kazak halkının en kuanışlı merekesi deyip aytamız. Elbasımızın tuğan günü deyip olayım. Astana'nın meyramı, barlık halkı jinalıp, kutuktau. Sol? Мен өзім президенттің туған күнінде ойлаймын, мен Астананың туған күнінде ойлаймын, өзінің туған күні. Сол кісінің туған күнін тойлап жатырмыз. Біз үшін бұл өте үлкен мейрам. Біз сол өзі Астананың күніне бола, мынау Талдықорғаннан келдік. Біз ырзамыз, президентіміз Назарбаев мынандай қала салып берген не мына. Бір-біріне ұқсамайтын үйлер. Керемет қуаныштымын жаным. Ну, ерекше мереке негізі. Бір емес екі мереке ғой бірден. Осындай президентіміз барына мақтанамыз, қуанамыз. Бізге осындай бейбітшілік өмір сыйлаған үшін Астана күнімен міне немереміз келді, немеремізді қуантып, қыдыртып жүрміз. Өте қуаныштымыз.